Góðan daginn skákmeistarar, þá komið að píramídasystemi Bjössa Þorfinns. Þannig mynd af höfundinu við hliðin á tapborðinu með píramídan sinn. Það má segja að Björn hafi þróað þetta system með hóteljandi skákum á ICC og chess.com. Það er svona, já, getur orðið 4 stöður og hann er mjög stoltur af þessu systemi, veit ég, og hefur jafnvel talað að gefa einhverja bók þetta í framtíðinni, hver veit. Ég tók mig til og ákvað að skoða þetta eins bara og halda litla tölu þetta. Ég nú stundum gert grína þessu, en þetta getur verið hættulegt. Ég skal viðurkenna það, svartur, ég veit ekki hvernig það bregðast við. Við vindum okkur þá bara í þetta. Já, það er D4. Þetta blir svona, það koma alltaf þessir sömu leikir. D4, rittar F3 og biskup G5. Skulum byrja á E6. Biskup G5, D5, E3. Ég ætla bara að sýna hérna eina hugmynd í því. Þetta er svona hefðbundna setupið, biskupum þarna og C3. Og ástæðan fyrir þetta er kallað píramídin, eða það Bjössi kallar að píramídin, er að þessi peðakeði hérna frá B2 til D4 og D4 til F2 myndar svona eins konar píramída, ja, það finnst Bjössi allavega, og ekki lífur hann, og því fekk þetta nafnið The Pyramid hjá Bjössa. Og oft vill svartur leika dronning C2 og langrók gera og byrja svo sóknar að gera á kongsvæng. Biskup B7, dronning C2, segjum hrókering. Það var hérna önnur hugmynd sem mér langaði að nefna. Það G4 er áhugaður leikur. Hvítur er bara að fara að taka á F6 og leika svo G5. Þegar svartur gerir ekkert og það var hún í H7. Þannig að svartur verður eiginlega að drepa G4 eða leika H6. Nú H6 og drepa F6 og það er með biskup, það er H4, það blir svona. Löngrókun C5, G5 og hvítur er með góða stöðu og hættulega svo. Þannig að já, það er ýmislegt að fara að koma þarna á kongsvagnum. Eftir H5 geti hvítur kannski leikið G6, svo getur rittarinn líka flakka frá F1 til G3 síns með, og það er ekkert, þetta er ekki mjög þægileg stað á svart, sko. Ég myndi ekki segja það, sko. Svo eftir, bara svo ég hugsaði svona upp átt, ég er nú ekki með þetta neitt í forritið neitt svoleiðis, þá í framtíðinni gæti rittari G5 komið til grein í einhverjum stöðum og eins einhver svona sjúka tilfæringar með dronning D1 og svo rittari E5 með eitthvað og drepa svo H5. Þannig að það er ekki gott mál fyrir svartan, held ég. Nú, þetta er með rittara, það var bara G5 bestur, held ég. C5 og rittari DF3 lýst mér vel á. Og það er alltaf að koma á svartan, löngrókun, rókarnir fara þarna á kongsvæng, rittarinn á E5 reitin til dæmis. Já, ég myndi segja þetta var nú bara hartnær tapað, sko. Annars var í þessar stöðu rittari til G4, gæti til svona, tekið H7, H3. Ég veit ekki, ég er svo sem ekki alveg rætt þetta við Bjössa, hann er náttúrulega fjölskyldumæður og ritstjóri, ég get ekki verið að trufla nóg mikið, en ég er svona spáð með H3, bakka kannski bara, þetta er svona einhvern megin.
svona einföld plön hjá hvítum sko. Gæti alveg svona, þá myndi ég mæla bara með biskup F4 hér og riddari G5 að koma næst og já, mér finnst hvítastaðan skemmtileg. Þannig að þetta eru svona þær hugmyndir sem ég er allavega með í píramídanum. Bjössi sagði mér frá þessum G4 leik og ég kíkti aðeins nánar á þetta. Já, og þá vindum við okkur í hinn partinn þegar að sem sagt svartu teflur þetta svona eins og kóngsindviskavörn og það getur oft orðið mjög athyglisverðar stöður þar sko. Já, þá er komið að kóngsindviskavörninni eða svartu teflur eins og kóngsindurinn og við erum komin upp með píramídan B2 til D4 og D4 til F2 og Björn er komin í fílingin. Nú, hér eru ýmsir leikir B6, C5, E5. Ég ætla að byrja á B6. Svartur ætlar að fara biskupinn á B7. C2 kemur yfirleitt alltaf með pressunni á H7, G6 peði, biskup B7 og þá kemur H4. Það er ekkert verið að tvínóma við hlutina. H6 svartu vill ekki leyfa hvítum koma algjörlega á sig þarna með H5 og hugsanlega langkrókir á fórn á G6 einna jafnvel. Þá ætlum við að leika H5 sem er sterkur leikur. Þetta er svona aðal þeman í þessum píramída Bjössa á móti kóngsindurunum. Það er bara skilja biskupin eftir þarna á G5. Nú, ef það drepur biskupin þá drepur við G6 og hvað er að segja eftir upp í G6 það er bara svona og þetta er mjög erfist á svartan. Hvítur er bara að fara að drepa hérna á G5 næst og þetta er alltaf að koma og svartur er mjög veikur á hvíturritunum og tölvan sem sagt staðfestir það að þetta er bara tapað á svart. E5 er annar möguleiki. Svartur reynir að búa til eitthvað mótspil. Drippi hér. Nú ef hann leikur E4 þá er bara teflist það bara svona og hvítur er með 3 peð og rók. Svartur er með 2 kalla en það er ómikið að veikleikum í svörtu stöðunni. Kóngurinn berskjaldaður og svo framvegis. Nú, svartur getur reynt eitthvað svona biskup D5, löngkrókun, dróning 1-7. Þetta er svona bara sína hugsanlega dæmi. Og G4 er sterkur leikur og hvítur er með miklu betra. Veikt peð á E4 og þetta tefli segjulega bara svolítið sjálft sko og svartur án counters. Biskup er F7 þá bara hér biskup E4 og tekið á A8 bara svona dæmi. Já, þannig að H5 hann er svolítið erfiður. Nú eða drepa á G5 nei á H5 segi það er biskup H4 bestur mínum að þið. Ok, okkur alveg slett saman með þetta peð. Það er búið að opna hálínuna endalista veikleikum í svörtstöðunni. Við skulum skoða hugsanlegt framhald. Löngkrókurinn, rókur C8, kongur B1
og stuttum álið þá myndi ég halda planið hjá hvítum væri bara að leika E4 næst og eða ekki með C-dröpur D4 þá dröpur alltaf með riddar á D4 og þá getur riddarinn verið á F5 og svo framvegis og þetta er algjör beigla á svartan síns mér. Nú riddar dröpur H5 þá bara dröpur á H6 búm skemmtilegu leikur. Ég ætla að mæla með G4 hérna, ég var eitthvað aðeins að skoða þetta líka. Það getur svo sem vel verið að koma til greina líka sko. Mér finnst þetta aðeins óljóst hérna samt sko, svartur geti kannski verið að lifa þetta af. Þannig að G4 held ég sé bara best sko og segjum E6 löngkrókun, það liggur ekkert alveg á að drepa strax. Nú erum við komið með sónstöðuna, getur bara H5, G5 biskup B5 er ágætisleikur held ég. Já, við ætlum bara að reyna að fara í þess að veikleika hérna á D6 sannlega setna. Þetta er á E4, ég vil drepa á C5 fyrst svona eftir hvernig vindar blása. Þetta er svona athyglisvert framhald hérna. Hrók C8 Já, við sjáum að veikast í hlekkurinn hjá svörtum með biskupina H6 og hann verður alveg úr leik sko. Ég myndi halda að þetta verður nú tölvöld betra á hvítan sko. Svo piða á D6 og G5 svona smá veik sko. Riddarinn getur farið eitthvað B3, E2, F3 hótum á G5, D6. Þetta er svona endalaus bug myndi ég segja sko. Svo gæti bara verið ef við ættum leik, það gæti rittar D6 verið málið og svo rittar F5 og njá H6 sýnist mér. Já, þannig að þetta er allt saman mjög skemmtilegt sko. Og næstu okkur fyrir C5 C5 sem er eðluleikur auðvitað. Drang C2, B6 já, hvað annað í rauninni. H4 nú C-dröpu D4 svartu vill eitthvað aðeins að breyta út af teflist á svona H6 H5 löngrókun kemur líka til greina held ég. Það var eitthvað sem ég skoðaði. Þetta verður svona frekar crazy staða en það er mikið yfirvinna í gangi hjá svörstum að reyna að hanga á þessu hérna. Hvítir er víst búin að fórna sko. Þetta var bara eitthvað jafntefli skák og Jesú en það er algjör óþarf að vera að fara í þetta. Þetta er bara svona útið úr sko. Þetta er ekki alveg, svartur ekki alveg döður í þessu sko. Það er að halda okkur á H5 þeman nú H-dröpu G5 H-dröpu G6 tekið hér og svartur er með hræðilega hvítaða reyti sko á E6 H7 reyturinn og svo framvegis hrókur 1-8 það er erfitt að finna leik fyrir svartan. Biskup F7 kongur F8 löngkrókun og ég myndi halda þetta væri frekar erfitt á svart sko. Þannig G6 getur að koma, hrókurinn getur frá E1 og hvítur reynir að opna þetta eitthvað megin. Það standi öll spjóta á svörtum hér. Bakka. Nú rittar dröpa H5. Það er svipað á áðan, dröpa H6. Nú dröpa á G6.
aðeins öðru í sig. Sko G7, hrókudröpur H5. Þetta er einhver lína sem ég skoðaði. Dróning D7 og ég held að hrókur 1-1 sé bara bestur hér. Hrókur H1 gæti frestað en ég er hrifnastur af þessum leik. Hrókur 1 til að gefa honum með þessu upprópunumerki. Segjum biskup B7 og þá leikur við hrókur H1. Og eflaust skil ég ekki allir hvers vegna sko, en þegar biskupinn er á C8 þá sem sagt við ætlum að reyna einhverja hrókatilfæringu, hróku G3 H3 út af máti, þá á svartur alltaf drótning F5 sko, og biskupinn C8 valdar F5, drótningun F5 meðan hér, þannig að þetta er smá svona hrókur E1 en svona smá waiting move, sniður byðleikur. Þetta vita menn náttúrulega ekki nema að hafa kafa svolítið djúpt, en ef við bara skoðum stöðum til hrókur 1 þá er ekki auðvelt að finna leik fyrir svartan sko. Segjum kongur F8 og D5 upprópunumerki, biskup B7, riddari D4, dreipið á D5, hrókudreipið D5, skák á E6, hrókur H1, hótum máti á H7, riddari F6, riddari G5, hrók undir í augnablikinu en það eru bara margar hótanir í gangi sko. Svo getur, ef við ættum leik þá myndum við þetta drepa F7 mát, en E6 dreipið og taktíska deildin hrókur H8, takk fyrir. Og þetta er búið spil. Það er alltaf þessi taktík sko. Ef hann leikur hrókur F8 held ég að setja leikur þetta E4 bara. Ég sé ekki alveg laust fyrir svartan hér þó að sér hrók yfir sko. Þetta verðist að vera búið. Þannig að þetta er svona aldrei skemmtilegt system. Þetta er nú H6. Já, ég skoðaði líka hérna aðra línu, já, H6. Þetta er svona mjög aðtilsverð lína. Það er að nýta sumafríið vel. C-dreipið D4. Já, fyrir kannski eftir hvernig litið er á það reyndar. H-dreipið G6. Nú er það dreipið á G5, það dreipið bara á D4. Það er bara að leika í þessum leikjum. Og þannig G6 er auðvitað unnið, en svona ef við viljum vera á þetta líka möguleiki hérna. Dróning G6 er kannski bara einfaldast. Þetta er algjörlega glatað á svartan síns mér. Svona baka. En það var ein lína sem var aðeins að flækja þetta fyrir mér. Ég þurfti að eyða smá tími í þetta D-dreipið C3. Þetta er mjög athyglisverð lína og held ég náði mig bara aðeins meira kaffi á henni fyrir restina í þessu. Já, það er komin aftur með gott kaffi. Kaffi og skák fara mjög vel saman að mínum mati. Já, þetta er sem sagt H5, dreipið á D4, dreipið á G6 og D-dreipið C3.
ætla að mæla með hérna riddari 1-4 sem ég gef upprópunarmerki. Og þessi stað er náttúrulega ansi flókin. Setur upp B2, hrókur D1, hátur upp í G5, riddari E upp í G5, riddari E upp í G5 og riddari C5. Svartu vill opna fyrir biskupinn og reyna þess að létta á stöðunni með að drepa á D3. Getur upp F7, biskup Gunnar 6, biskup Einar 6, Valdor F7. Já, ég lá svolítið yfir þessar stöðu, þetta er náttúrulega svo margir möguleikar og hérna það maður svolítið að vera skapandi. Ég prófaði nú nokkra leiki sem tölva var ekki að mæla með og held ég að við hitta á aðtilsvöra leið sko. Riddari D4, biskutur bara A2 og hérna verðum við að drepa B2. Við erum kallið undir augnablikinu en það er ýmislegt í gangi. Biskup C4 og þetta er staðan sem ég þurfti að finna eitthvað sko. Og viti menn, dronning B4 er þá hún lætur lítið fyrir sig fara, þá myndi ég gefa honum upprópunarmerki. Skrítin leikur, ég verður viðurkenna það ef maður veit ekki ástæðuna. En ástæðan er að seinna meir þegar riddarinn og biskupinn fer í burtu þá getur drottningin sjanghæða sig yfir á Kongsvang á H4 í mörgum stöðum. Segjum biskup A2, þá kemur riddari F5 og drottningin er að fara að koma H4 og þetta er tapað á svart. Þið geti samprófa það í skákforriti. Nú B5 riddari drepa B5, getur vel svona biskup Einar 6 hérna er riddari D4 líklega best. Ég var eitthvað aðeins að skoða þetta líka, ég veit ekki alveg hvað gerist í þessu skrítin staða. Tölva segir 0,4 á hvítan til dæmis, svartur svolítið veikur á hvítarittunum, biskupinn að fara C4. En já, aðalína mín er samt riddari D4, hótuma E6, biskup D5, riddari F5, kongur F8 og hér er ég með leik sem ég er ekki vissum að margir myndu átt að sjá. Ég ætla að hrókera hérna. Nú skiptum við bara plan og förum bara að tefla stöðuna. Dronning B8 til dæmis, það er ekkert svo auðvelt að finna leik fyrir svartan og þá kemur dronning H4. Og hérna loksins kemur dronning B4 hugmyndin fram. Dronningin er komin á H4 og já, þetta er hans þægileg stað á hvítan síns mér. Hvað er að segja? Biskup E4 drepið og svo nær hvítur í kallinn hérna og þetta er yfirbara tafla á hvítan þetta. Þannig að þetta var krefjandi lína en það er náttúrulega efast að mann neitt sé búin úr stúdur þetta svart, þannig að þetta var dronning B4 var líkileikurinn í þessa línu. Já, þetta var skemmtilegt. Ég ætla að baka og að lokum ætla ég að fara hérna yfir E5.
Já, það ætlaði að fara hérna að lókum yfir E5. Drang C2 eins og alltaf. Nú ef H6 þá eru hvítur tableta bara svona positional. Tableta svona. Staðan svona nokkurn veginn í balans bara. Nú hrókur 1-8, löngrókun, dróning 1-7. Þetta skákin Dagur Ragnarsson með svart á móti Bjösa. Sorry Dagur. H4, H6, H5 og hérna hefur Dagur líklega átt að segja að hann var lentur í ykkur djöfla system. Og ef E4 þá drepið á G6 og við eigum alltaf þennan leik sko. Það má ekki drepa á F7, drepið hérna og drottningin af. Þannig að þetta svona tricky. H drepið G5, drepið á G6, E4, F6. Það eru tvær leiðir fyrir hvítan hér. Það er þetta svona til dæmis og hér er E4 ágætt, ég er líka með H5 einhverja línu. Þetta verðist allt vera nokkuð gott á hvítan sér ógiðin eða tölvufórtin. Önnur leið er riddari D2 og þar er mann F1 og svona mentaplan riddarinn frá G3 hrókur H7 og riddarinn getur svo fyrir H5. Þannig að þetta er bara eitthvað sem fólk getur valið í rauninni. Hvað aðri möguleikar eru hér? Háturubur. Já, vorum að skoða þetta. Nú Dagur drap á H5. Og hér er biskup H4 upprópunumerki. Svartur situr uppi með erfiða peðastöðu. Dróning 1-6, bara sýningandi deldist. Já, þannig að sé, hérna gerði Bjössi mistök og líka hérna dróning G6 og Dagur komst inn í skákinu hérna. Bjössi átti að líka dróning B3, press á F7, tefnda svona og rittar F1. Þá er rittarinn bara að fara á G3 og hvítur rittarinn mjög veikir og þægileg stað á svartan. Þannig að það er ekki gott að lenda í ritstjóranum í þessu sko. Já, ég held ég sé það búin að fara yfir allar þessar línur í þessu systemi, píramídanum hans Bjössa. Og það kemur ekkert óvart ef ritstjórin minnist á einhvers staðar á df.is að Jóhann Gunnarsson sé að fara yfir skápbyrjanir á YouTube. Svo manstu bara að leggja inn á mig Bjössi. Og við bíðum spenntir eftir bókinni. Já, það var þetta bara komið í dag. Ég þakka fyrir og vona einhver haft gaman að þessu. Takk fyrir.